De l'eau de rivière, de l'eau de la Logne, de l'eau courante, du courant de l'eau. Le fluide, les flux, vers, en montant sur, escalader, l'escarpé, la berge, haute la terre, les brins d'herbe, brins costauds, brins de borde, brins gorgés de verre, brins forts, où s'agripper, la sortie de l'eau. Les branchies, des branchies aux poumons, l'eau puis l'air, jusqu'à ce que l'eau fasse tousser. L'air, le léger. Les contenants contiennent, les filtres ne sont plus, agrippés sur la berge des nageoires, puis des pattes, des doigts, des ongles, des muscles, des cartilages, des os. Des os organisés, des os reliés, des ligaments, des os organisés, des os reliés, se mouvoir. Avant, glisser, flotter, se laisser porter sous l'eau, les rayons du soleil, le soleil, la surface depuis le dessous, changer la température. Je descends, je refroidis, je monte, je réchauffe. Les cellules qui absorbent sans bruit les échos, les ondes sont graphiques, le bruit, un mouvement, la caresse sur la peau, rythme ailleurs assourdi, amorti, ouaté, maintenant, agripper le dessus de la berge, les brins forts où s'agripper, tirer par ligaments, os, tendons, muscles le reste, hisser le reste carcasse hors de l'eau, sur la peau lumière brûle, replonger, mais les poumons tous et l'eau avant, filtrée, maintenant s'infiltre, pousse, noie, l'eau, oreille, nez, gorge, sortir, aspirer. Tête hors de l'eau, tête, ligaments, os, tendons, muscles, tête, ouvre, bouche, bois, boire est nouveau. Avant, eau, l'eau tour, maintenant devient celle qui manque. Ouvrir la bouche, lumière entre, rayon de soleil, jusqu'au fond de gorge. Glotte éclairée et chant de l'enfant. Chant de l'enfant, profond la montée comme une eau d'avant. Une eau engrossée des fontes violentes entre les roches a développé les montagnes. Comme une eau, l'eau n'est plus. Mais de l'enfant monte comme une eau, le chant. La tête renversée, la bouche ouverte à la lumière. Boire lumière et chant versé. L'air entré dans autrefois branchi, aujourd'hui petit sac. Contenant, petit sac à se vider, s'emplir, tête renversée, bouche ouverte, lumière entre, ongles dans la terre, le dur contre, avant, la coulée du fluide. Maintenant, le dur ongle dedans, il y a des dedans appuyables dessus. Épaules, coudes, poignets, phalanges se hissent, la carcasse et le dos hors. Le vent existe. Froid. Peau mélangée d'eau de terre, de dedans, de dehors, l'entre-deux, l'équilibre, à pendre encore le bas dedans, le haut sorti, à respirer, tenu par épaules, coudes, poignets, phalanges, le bas encore à battre, jambes, nageoires, palmes, encore à battre, extirper à force, phalanges, coudes, poignets, épaules, tirer, pousser, force brute, poids à soulever, poids de l'ensoi, pieds à battre, battre l'air, comme battait branchie affolée. Ventre à battre sous l'air, tempe à battre sous sang, chaleur à courir dedans. Temps, batte, cœur, frappe, gorge, explose, tête renversée, cri, torrent, fonte, gorge, batte, vibre, ploie, corde vocale. Corps affalé sur la rive, l'unité, sortie d'eau, la terre petite pierre contre peau, palpite petite bête dessous prisonnière. Petite bête, elle, de l'air des courants, du caprice, du vent, écrasée sous corps neuf. Écrasée de lui-même, écrase, phalange, poignet, coude, épaule, dos, colonne, à genoux. Gravité, poids, respirer, l'eau devient séparée. Son de l'eau, oreille creusée dedans, vibration, son de l'eau. Le dedans devient le dessous, le dessus, le reflet, le reste disparaît. Avant, eau corps glissant, filant, courant d'eau. Maintenant, eau col coule, s'infiltre sur la berge, à genoux. Un nez, parfum,
plus loin que l'eau. Un nez parfum, plus loin que l'eau, plus haut que l'eau. Odeur, terre, de dessous les paumes, terre brassée, terre noire, terre, phalange, paume, poignée, dent, poisson sans nageoire, poisson sans écaille, poisson sans branchie, poisson. Une main, doigt, cinq, à chercher, phalange, ligament, os, tendon, prendre. Attraper, lieu décidé, ici dent commande, ventre de dessus, jambe, portée à bouche, dent commande, ventre, dent commande. Avant, haut, sens, sont un seul. Maintenant, orchestre et tous, la partition, dent commande, croquer, mordre, mâcher, langue, avaler, avaler, avaler. Avant, haut, glisse, filtre, passage, flux, extérieur, intérieur, filtre. Maintenant, haut, salive, langue, mâcher, avaler, ventre et chi, pousser. Avant, haut, maintenant, peau. À genoux sur terre, dent commande, corps, herbe sous pomme, genoux, ventre, rampe, rampe, rampe mais plus rampe, plus ventre, accroche, peau déchire, comme brûle, tête cogne. Avant, frayer entre herbe aquatique, douce autour l'ondulation, caresse. Maintenant, écorché, ventre, pomme, debout, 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 debout. Vertical, derrière, vide, devant, vide, côté, vide, autre côté, vide, pied, phalange, plante, terre, accueil, pied, ligament, os, tendon, derrière, eau, devant, chemin, pied, tient, plante, tient, poisson sur un pied, bascule, poids en avant, pied soulevé, avance, pose, plat à plat, se pose, talon, plante, orteil, terre, deux pieds séparés, poisson, dit, avant, espace entre n'existe pas, maintenant, séparé jusqu'au, comme gueule s'ouvre jambe, être du dedans de l'eau, devenu contenant de l'eau, de jambe, espace comme gueule, le sexe debout, l'ogne derrière, ligne devant, tige, bulbe, à crever la terre. Venez avec moi. Gros tapis du triangle. Debout sur la rive, l'ogne derrière, ligne devant, tige d'oignon à crever la terre, ligne dessous de champs de faille. Le passage, l'ouverture, le bouger du rocher, de la terre. En avril, par la montée de ses tiges, par les boutons gros de fleurs, les oignons en ligne tracées sur faille, l'ouverture. Ce frais passage, végétal contre minéral, bulbe à crever, terre ouverte, terre mange, donne, reprend, terre du dessous, crever la surface, devenir du dessus, ligne crève surface, la surface, l'eau, sa surface, ne se crève pas. Glisse hors, sèche dessus, terre, passage à créer, ouvrir, faufiler, vers lumière. Lumière sèche, soleil, brûle, terre ferme, à crever, trouée, percée, dinte vers ext, eau, surface douce, surface qui enduit, le sortant, accompagne, accueil qui, dedans, coule. Terre recouvre la pelle, le trou, posé sur le dedans, refermer ce qui dessous repose. La naissance. Repose dessous ce qui refermait le dedans, posé sur le trou, la pelle. Terre recouvre, coule dedans, accueil qui accompagne le sortant, surface qui enduit, surface douce, eau. Le champ, espace, retour de Perséphone, la déesse reine des enfers, reine des morts, royaume de la nuit. Par la ligne de fleurs, le végétal indique. La terre s'ouvre, Perséphone au seuil. Les fleurs explosent. La joie renaît, Perséphone quitte le monde des cendres, s'occupe des vivants et de ce qu'il sème. Déméter, sa mère la plus que patiente, sa mère intraitable, obstinée à la retrouver.
Déméter présente en ces lieux attend elle aussi le retour de sa fille bien-aimée. Nous nous occuperons des vivants, les morts sont bien gardés. Derrière elle, Perséphone referme la faille. Des fois qu'il viendrait à l'idée de certains de tenter l'aventure hors du monde des morts, de se frotter aux vivants, Perséphone ferme derrière elle. Les morts chez les morts, les vivants avec les vivants. Par 2000 bulbes, la déesse accueillit. Par plus de 2000 fleurs, le retour du printemps. Perséphone. Entends, toi, déesse des moissons, déesse des morts, entends que nous, les vivants ici, avons besoin du printemps. Entends-nous crier après soleil et lumière. Est-ce si confortable, le royaume des morts, la fin de la chronologie, la fin du temps, le repos éternel. Nous sommes, nous, ici. De ce temps-là, nous sommes fragiles. Perséphone, fais de ce printemps un printemps extraordinaire. Offre-nous de tes meilleures graines, de tes meilleures semences. Permets-nous de planter pour les prochaines années. Perséphone, aidée de ta mère Déméter, réveille la terre engourdie de froid. Si vous voulez bien. En avant. Allez-y, faites teinter. On a mis du terreau en dessous déjà. Vas-y, je vais. Ouais. Mettre le poteau. Oui. Plutôt au mois de fin avril, ouais. Permettez à ce qui semait éclot. Donnez-nous persévérance, ténacité, ne pas sous terre abandonner. Ouvrez terre, que puisse à la lumière croître. Quittez les terres du dessous, accueillir ici Perséphone. Appelez, espérez, entourez tout ce qui est dit, mais nous ici, toi descendu, nous ici, nous. Ensemble nous puiserons, accepterons la descente, ce rythme, ce maillon, cette fin. Ce qui aura été vu là, où nous, retour est impossible, où aller est, souviens-toi, Orphée, descendu vers sa bien-aimée, mais nous, quelle bien-aimée nous arracher ? À qui, ce qui, pas de mots, nous ici fragiles, mortels, nous composés, avec faim, inégaux à maître du petit au monde, à maître du mortel au monde, à maître du fragile au monde. Continuer, poursuivre, transmettre, trace, souvenir impossible, qu'il ne reste que ça. Chacun sa lignée, les lignées fournies, les lignées sèches, les lignées à rien, tous descendants à défaut d'être ascendants un jour. Perséphone, ces terres, approcher le fleuve, entendre le passage, ce qui est laissé comme trace, fil, attachement, ce qui libère, ce qui détruit. On pensait, mais le pas de lignée, sentir déjà autre temps, autre rive, inéluctable, se retourner sur la barque, ignorer l'autre rive qui attend, oublier, tenter de ramer de ses mains, revenir, entendre les voix des êtres chers, appeler vers eux, crier son nom, celui dont on se souvient, presque,
ignorer les autres barques, la brume, les cris, les appels, s'époumoner. Soudain, une tête de chien à la surface, un chien nage vers la barque. Saute, un chien famélique s'ébroue dans la barque noire, il gronde, retrousse ses babines. Le chien attaque, mort, les oublieux, il oblige à ouvrir les yeux devant soi, la nouvelle rive, le nouveau chemin. Perséphone attend. S'agripper au rebord, refuser, hurler sur sa condition de mortel, et le chien à mordre, et les entrailles à repousser, exiger un nouveau chemin, une nouvelle traversée. Du temps. Refuser de briser la chaîne, s'étourdir d'une nouvelle vie. Perséphone, main levée, droite comme un i sur la berge, compatit. Le spectacle de ces petites barques hurlantes, en rond sur le fleuve. Chacune barque noire, portant son lot de mortels affolés. Le silence. Sur la rive de Perséphone, le silence contraste rendu. Les humains rampent, se frappent, se mordent. En silence, les coups. Mais comment mourir? Lorsqu'on est mort, le retour est impossible. Dans l'obscurité, les chiens de Perséphone reniflent les humains égarés. Truffes humides, yeux de porcelaine. La misère sous les haillons des âmes affolées, crissement du bois des barques, sur la rive par centaines qui repartent. Certaines grosses de grappes d'humains, accrochées à leurs flancs, les chiens de Perséphone au prochain voyage les déchiqueteront. D'autres s'imaginent voir défiler toute leur vie et hurlent après d'autres, muets de terreur. Un chien accroché à leur ventre tremble. D'autres défient Jésus de les retrouver, hurlent après les heures passées à genoux. Le temps n'a pas de prise au pays de Perséphone. Il passe. L'humain a erré dans le sang lendemain. Ni hier, ni aujourd'hui, sans nuit. Plus de jours, plus de naissances, plus de morts. Arrêtez la roue du temps. Perséphone sur le rivage, ses pieds nus dans le sable, accueille. Laisse venir à elle l'humanité rampante, la grouillante. Attachée, encombrée du poids de ses ancêtres, hurlante après ses petits. Perséphone, déesse juste, compatit et laisse se consumer l'humain. Phase 1. Dans le silence de la rive d'accostage, se souvient-il. Phase 2. Vie-mort-vie. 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 Mort-vie. Vie-vie. Phase 3. Il se tortille sur la plage, la douleur est une illusion. Phase 4. Il ne meurt toujours pas et s'en affole. Comment faire pour mourir? Phase 5. Ils veulent recommencer, ils veulent retourner sur la terre, ils veulent... Phase 6. Par paquet, Perséphone laisse faire. Les âmes retournent. Phase 7. Certaines cependant, une étincelle, quelque chose de l'autre rive. Elles murmurent, prononcent le nom de leurs origines, elles disent... Lamelles d'or dans leurs poings serrés, les mots gravés. Je suis de la terre et du ciel, du sol et des étoiles, mon ascendance de cendres, de titans et Dionysos. Dionysos, fils de Perséphone et de Zeus, enfant dévoré, cuit, bouilli, goûté. Titan théophage, autour de la marmite sur son tripode, se lèche les doigts. Zeus, attiré par le fumet tout particulier du banquet, horrifié, sauve le cœur de l'enfant et réduit les titans en cendres. Des cendres naissent les humains composés de titans et de Dionysos, doubles. Les cendres composées des titans ayant mangé Dionysos, les humains naissent. Dionysos, le deux fois né, son cœur, ingéré par Zeus, renaît. Les humains oublient leur double ascendance. Le titanesque funeste, la haute lignée par le dieu. Retrouver Dionysos dans le fracas des titans, retourner ses origines. Dresser sans peur sur la barque noire, l'onde tranquille, accueillie, la barque sur le rivage du fleuve. Un pied sur la rive, les chiens battent de la queue, lèchent la main, jappe. Un pied, bascule, poids en avant, pied soulevé, avance.
Radegonde, qui refusa de siéger en habit d'apparat aux côtés de son mari imposé, qui refusa de servir d'étendard, de drapeau, de décoration, qui refusa les bijoux qui la marquaient du sceau de son seigneur, qui refusa d'être la potiche ornée, qui refusa de toucher au mets du banquet faste et somptueux, Radegonde. Radegonde se réfugie à Saïx, petite commune de la Vienne, pour y monter un monastère loin des fastes, des banquets aux cris sauvages, des rires avinés, des devoirs d'épouse. Son roi de mari, s'il accepte dans un premier temps, revient sur sa décision et se lance avec 3 soldats et 6 chiens quérir sa reine. Les 6 chiens, des Rottweiler, une des plus vieilles races de chiens, au poitrail large, de ces chiens qui avaient traversé les Alpes avec Jules César, les 6 chiens aboyaient tirant sur leur large collier et à grand-peine les soldats les tenaient. Radegonde, prévenu par ses moniales, ils arrivent, on dit oui, un jeune homme presque mort à terre, suffoquant. Ayant couru toute la nuit pour prévenir la reine, ils arrivent, fuyez, il veut vous prendre. Les sœurs pleurent, Radegonde vive, noue une étoffe sur sa tête, embrasse et recommande. Ses sœurs l'étreignent, la caressent, il pleut, Radegonde s'enfuit au petit jour. Enfuite à travers champs, sa robe simple à la main, haletante, ses pieds sur les pierres et derrière elle, soldat à la botte, soldat d'armure métal clinquant, elle fuit, elle court, elle serre sa robe, toujours plus vite. Après elle, les soldats, le roi. Radegonde suit la logne, un chien d'une ferme jappe. Elle monte, Radegonde monte le coteau où un couple de paysans sème sur la terre labourée. Elle monte, une prière aux lèvres, elle invoque, elle convoque. Derrière elle, les sbires, le couple de paysans voit cette dame filante, toute dégoulinante de sueur, trébucher sur le seul meuble. Ils se précipitent. Déjà, on entend au loin les féroces chiens du roi. Radegonde, éperdue, pleure sur le sol et ses larmes inondent la terre et l'avoine pousse. L'avoine, à peine semée, tout juste sortie du noir de la remise, le grain de la plante morte qui donnera les grains futurs, le grain, à peine en terre, les paysans se tordent les mains, de hautes tiges, belles et blondes, ondoyantes sous le vent. Radegonde, à terre, rit de ces tiges dressées, puis se tait, les chiens, attirés sur les colliers, à gronder dedans leur large poitrail. Le roi est là, aux côtés des 3 soldats, Radegonde reconnaît ses chausses. Les paysans à genoux, ils balbutient, le miracle, ils demandent pardon, l'homme tord son chapeau. Le roi regarde ondoyer l'avoine, comprend que ce miracle-là est plus grand que lui, il renonce à la reine. Les chiens sont tenus. La troupe s'en va. Radegonde se relève. Elle crie, elle chante, elle danse, elle embrasse l'avoine, elle est à genoux, elle remercie. Le roi la regarde, Radegonde libre, femme infranchissable. Jamais ses mains dessus, les nuits couchées au sol, face contre terre, prière à la bouche, son corps à lui brûlant, elle, au feu, dévorée, son Dieu, à lui aussi, son Dieu. Elle, petite fille, enseignée, instruite, éduquée à la cour, présentée devant lui, Radegonde élevée, aimée par la reine, qui décède au château, Radegonde seule est présentée au roi, Clotaire de son prénom. Le roi assassin de ses parents, sa famille, le roi détaille son corps, les noces auront lieu. Elle aura essayé, fuir une première fois, rattraper, ramener et malheur au vaincu. Toute droite au banquet, la nouvelle reine ne goûte pas au plat, se couche à terre la nuit de noces, le roi seul, puis toutes les nuits, gelé et lévitant. Radegonde, au sol seule, trouve ailleurs sa force, s'occupe des pauvres, se consacre comme elle peut. Ce qui la décide à définitivement quitter la cour du roi, c'est un nouveau meurtre, Hermann Fried, son frère, par son roi de mari. Orpheline mariée, aujourd'hui face à lui, aussi forte, aussi belle, son miracle devant. Il capitule enfin, lui debout devant elle. Tremblant devant l'enfer, elle porte son voile de diaconesse, arraché à l'évêque le Médard le frileux, celui qui hésita à cause de Clotaire, de leur union sacrée, de la peur de Clotaire.
Radegonde devant lui, le Médard, le frileux, le menace de sa voix, des foudres divines, le Médard, le frileux, la consacre. Réfugiée à Saïs, dont elle vient de s'enfuir, cette nuit à courir, elle se dresse devant lui. Il n'aura jamais pu, il ne s'attarde pas. Princesse thuringienne, le roi aux six épouses reprend ses trois soldats, les six chiens grondant vers son château de pierre, ses banquets fastueux, ses chevaux et ses guerres. Radegonde s'effondre, de joie et de larmes, la poitrine légère. Ventre à battre sous l'air, tempes à battre sous sang, chaleur à courir dedans, tempes battent, cœur frappe, gorge explose, tête renversée, cri, torrent, fonte, gorge batte, vibre, ploie, corde vocale. Corps affalé sur la rive, l'unité sortie d'eau, la terre, petite pierre contre peau, palpite petite bête dessous prisonnière, petite bête elle, des courants de l'air, du caprice du vent. Sa respiration, les parfums à humer, tiges perçant le sol, les brins d'herbe, brins, brins de borde, brins gorgés de verre, brins. Pluie sur les herbes, larmes et pluie sur la terre, ses doigts sur la terre, entre ses doigts, la terre. Odeur, terre de dessous les paumes, terre brassée, terre noire, terre phalange, paume, poignet, dents. Avant, les épaules serrées, les mâchoires serrées, les poings fermés, serrés, et maintenant. Ouvrir bouche, lumière entre, rayons de soleil, jusqu'au fond de gorge, glotte éclairée, chant de l'enfant, montée comme eau d'avant. Eau engrossée des fontes, violentes montagnes comme eau. Eau n'est plus, mais de l'enfond, monte comme eau, le chant. Tête renversée, bouche ouverte, ah, lumière entre. Boire, lumière et chant. Les paysans s'approchent, ils veulent la relever. Elle lève ses mains. Nolim est en guéret. Ici, dit Radegonde. En mémoire de ce jour, en souvenir de moi, fleuriront par milliers des fleurs jaunes et blanches, des fleurs à couronne, car j'ai été reine. J'ai aimé ce monde, je suis jardinière. Vous devrez croire, quand la terre sera nue, qu'elle abrite en son sein des milliers de fleurs. Vous apprendrez aussi à supporter que fanent les belles pousses vertes, à ne pas les couper, à supporter la vue de la mort du dessus, à oser espérer dans la vie du dessous. Elle crie, elle chante, elle danse, elle embrasse l'avoine, elle est à genoux, elle remercie. Et Perséphone sourit de ce dieu tant aimé par Radegonde. Perséphone, déesse de la fertilité, déesse à la corne d'abondance, gardera le secret du miracle de l'avoine. Secret des semences, le travail acharné, la terre cultivée n'appelle pas stérile si n'y pousse ce que veut. Continue à œuvrer, même si de larmes, mains dedans, pieds dessus, herbes folles, mauvaises herbes, en friche, en attente. Retrousser ses manches, cracher sur ses paumes n'appelle pas stérile si n'y pousse ce que veut. Merci beaucoup.